ವೆಂಕಟೇಶಾಯ ನಮಃ. ಕಲ್ಯಾಣಾದ್ಭುತ ಗಾತ್ರಾಯ ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾಯಿನೇ ಶ್ರೀಮದ್ ವೆಂಕಟನಾಥಾಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ತೇ ನಮಃ. ಶ್ರೀ ವಿಜಯ ಕಲಾನಿಕೇತನ ರಿಜಿಸ್ಟರ್ಡ್ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಕರ್ನಾಟಕ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ಸ್ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಕಥಾ ರಸಾಯನಂ ಭರತನಾಟ್ಯಂ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ at ಕಲಾವೇದಿಕಾ ನಾದನಿರಾಜನಂ at ಶ್ರೀವಾರಿ ಸನ್ನಿಧಿ ತಿರುಮಲ. ಗುರು ಡಾಕ್ಟರ್ ಕೆ.ಎಸ್. ಪವಿತ್ರ, ಭೂಮಿ ಕೆ ಅಡಿದಂ, ಲಿಖಿತಾ ನಾಯಕ್, ಭೈರವಿ ಉಡುಪ, ಮೈಥಿಲಿ ಜೆ.ಎಸ್., ಮಂಜುಪ್ರಿಯಾ, ಮಧುಮಿತಾ ಸಿದ್ದೇಶ್ವರ್ and Harikrishna MP. The presentation will feature lyrics from Haridasa Sahitya and Bhakti Sahitya in Kannada, Telugu and Hindi, choreographed for this program by Guru Dr. K.S. Pavitra. This is a dance tribute to Lord Venkateshwara. We would begin this recital with Todayam Haribhakti Sara. The recital will commence with Todayam Mangala Mela Prapti with Shuddha Nritta. This will be followed by verses from Haribhakti Sara of Saint Poet Kanakadasa. These verses depict the 5 types of Haridasa Bhakti, namely Shanta, Dasya, Madhura, Vatsalya and Sakhya. Lord Hari is the Sarvottama and the poet asks him to protect us forever. Todayam Haribhakti Sara. ವಿಚಾರಿಸಲು ಮತಿಹೀನ ನಾನು
ನಮ್ಮ ನನವರದ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರದ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರದ ತದಿತ್ತ ಧಣ ಧಣ ತಾಂ ತಾಂ ಧಣ ತ ಝುಣು ಝುಣು ಧಿಂ ಧಿಂ ಝುಣು ತ ಧಿಮಿ ಧಿಮಿ ತುಂ ತುಂ ಧಿಮಿ ತಟಿಟ ತಗ ನಂ ನಂ ತದಿತ್ತ ಧಣ ಧಣ ತದ್ಧಿಂ ಧರಿಗಿಡದುಂ ತದ್ಧಿಂ ಧರಿಗಿಡದುಂ ತದ್ಧಿಂ ಧರಿಗಿಡದುಂ ತಾಯನಗಲಿದ ತನಯನಿ ರಾಧೇಯನುಳಗೆ ರಹಸ್ಯದಲ್ಲಿ ಕುಲದಾಯವನು ನೆರೆದಿಲುಹಿ ಅರ್ಜುನನಿಂದ ಕೊಲ್ಲಿಸಿದೆ ಮಾಯ ಮಂತ್ರದ ಕುಟ್ಟಿಲ ಗುಣದ ನ್ಯಾಯವೋ ಇದು ನ್ಯಾಯವೋ ನ್ಯಾಯವೋ ಇದು ನ್ಯಾಯವೋ ನಿನ್ನಾಯವನು ನೀವಲ್ಲೇ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರತ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರದ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರದ ಧಿಂ ತತ ಧಿಂ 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 ತುಂ ತತ ಧಿಂ ತುಂ ತುಂ ಧಿಂ ತತ್ ತತ್ ಧಿಂ ತ ಧಿಂ ತ ತುಂ ತತ್ ತತ್ ತುಂ ತ ತುಂ ತತ್ ತಕ್ಕಿಡದಗ ಧರಿಗಿಡದುಂ ತಕ್ಕಿಡದಗ ಧರಿಗಿಡದುಂ ತಕ್ಕಿಡದಗ ಧರಿಗಿಡದುಂ ಹಸಿವರಿತು ತಾಯಿ ತನ್ನ ಶಿಶುವಿಗೆ ಹೊಸೆದು ಮೂಲೆ ಕೊಡುವಂತೆ ನೀ ಪೋಷಿಸದೆ ಬೇರಿನ್ಯಾರು ಪೋಷಕರಾಗಿ ಸಲಹುವರು ಬಸಿರೊಳಗೆ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ಕೋಟಿಯ ಪಸರಿಸಿದ ಪರಮಾತ್ಮ ಪಸರಿಸಿದ ಪರಮಾತ್ಮ ನೀನೆಂದು ಉಸಿರುತ್ತಿವೆ ವೇದಗಳು ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರದ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರದ ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ತದ್ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ಧಿನ್ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ತಕ್ಕ ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ತದ್ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ಧಿನ್ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ತಕ್ಕ ಧಿನ್ನಂ ತದ್ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ತದ್ಧಿಂಡಿಂಡತ್ತಂ ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ತದ್ಧಿಂ ತರಿಗಿಡತಂ ಧಿನ್ನಂ ತದಿ ತದ್ಧಿಂ ತರಿಗಿಡತಂ ನೀಲವರ್ಣ ವಿಶಾಲ ಶುಭ ಗುಣಲೋಲ ಮುನಿಕುಲ ಬಾಲ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಲೋಲ ರಿಪು ಶಿಶುಪಾಲ ಮಸ್ತಕ ಶೂಲ ವನಮಾಲ ಮೂಲ ಕಾರಣ ವಿಮಲಯಾದವ ಜಾಲಹಿತ ಗೋಪಾಲ ಅಗಣಿತ ಲೀಲ ಕೋಮಲ ಕಾಯ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರದ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರದ ಧಿಂ ತರಿಗಿಡತಾಂ ತಾಂ ತ ಧಿಂ ತರಿಗಿಡ ಧಿಂ ಧಿಂ ತ ತುಂ ತರಿಗಿಡ ತುಂ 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 ತ ನಂ ತರಿಗಿಡಲಂ ನಂ ನಂ ತ ಧಿಂ ತರಿಗಿಡತಾಂ ತುಂ ತರಿಗಿಡತಂ ತುಂ ತರಿಗಿಡತಂ ನಂ ತರಿಗಿಡ ಧಿಂ ತಾಂ ತರಿಗಿಡ ಧಿಂ ತುಂ ತರಿಗಿಡತಂ ತಾಂ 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 ತರಿಗಿಡತಂ ಧಿಂ ತ ಧಿಂ ತ ಧಿಂ ತ ಧಿಂ ತ ತರಿಗಿಡತಂ ತುಂ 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 ತರಿಗಿಡತಂ ಸ್ನಾನ ಸಂಧ್ಯಾ ಧ್ಯಾನ ಜಪ ತಪ
ದಾನ ಧರ್ಮ ಪರೋಪಕಾರ ವಿಹೀನ ಕರ್ಮದೊಳಿರುವೆನಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ಗತಿಯುಳ್ಟೆ ಏನು ಮಾಡಿದಡೇನು ಮುಕ್ತಿ ಜ್ಞಾನವಿಲ್ಲದಡಿಲ್ಲ ಭಕ್ತಿಗೆ ನೀನೇ ಕಾರಣನಾಗಿ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮನವರತ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮನವರತ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮನವರತ Shlokam followed by Madhurashtakam. Akashat patitam toyam yatha gacchati sagaram sarvadeva namaskaraha Shri Keshavam pratigacchati. This is a shloka from Bhagavata which upholds the fact that whomever we might offer the namaskaram or salutation to, it will ultimately reach the Lord Shri Krishna. This is explained by a beautiful analogy of every drop of rainfall ultimately reaches the ocean like the Lord Shri Krishna. Verses from Madhurashtakam will follow this shloka. Now, shloka followed by Madhurashtakam. Takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu tadet takadinadim tadet takadinadim tadet takadinatam bim tom tarikita takata bim tarikita takatam tarikita takatarikita takaradet takadinadim tadim tam bim tom tarikita takata bim tarikita takara tarikita takatarikita takatadet takadinadim tadim tam tarikita takatarikita takaradet takadinadim tadim Tom, tarikita takaradet takadinadim tadim tarikita takatum tarikita takadimi takajenudim tadim tarikita takatum tarikita takadimi takajenudim tadim tarikita takatum tarikita takadranakita takatum dranakita takajenukita takatum jenukita takadimi kita takatum dimi kita takatam tarkatum dim tarkatum tom tarkatum nam tarkatum tam tarkatum dim tarkatum tom tarkatum nam tarkatum
takadina dim, tadit takadina dim, tadit takadina dim. Takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu talangu takadiku takadadikina tum dit tam takadiku tarikita takadadit tam takadiku tarikita takadit tam takadiku tarikita takarakadinna takadinari dit tam takadiku tarikita takadadit tam takadiku tarikita takadit tam takadiku tarikita takarakadinna takadinari dit tam takadiku tarikita takadadit tam takadiku tarikita takadit tam takadiku tarikita takadakadinari dit tam takadiku tarikita takadakadinari tadit tam takadiku tarikita takadakadina takadinari takadina takadinari takadina takadinari. Takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu takadimi takajenu talangu takadiku takadadikina tum takadinna takadina dim takadinna takadina rakadinna dim rakadinna takadina rakadinna rakadinna dim tadi gina tum tadi gina tum radi gina tum takadinna takadina dim rakadinna takadina rakadinna dim rakadinna takadina rakadinna rakadinna dim kidadakaraddi ginna tom kidadakaraddi ginna tom kidadakaraddi ginna tom dakadinna takadina dim rakadinna takadina rakadinna dim rakadinna takadina rakadinna rakadinna dim takadari kidadakaraddi ginna tom rakadari kidadakaraddi ginna tom rakadari kidadakaraddi ginna tom ta आकाशात् पतितं तोयम् आकाशात् पतितं यथा गच्छति सागरं यथा गच्छति सागरं सर्वदेव सर्वदेव नमस्कारः श्रीकेशवं प्रतिगच्छति सर्वदेव नमस्कारः श्रीकेशवं प्रतिगच्छति सर्वदेव नमस्कारः श्रीकेशवम्
गमनं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरम् आदरं मधुरं वदनं मधुरं नयनं मधुरं हसितं मधुरं हृदयं मधुरं गमनं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं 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 मधुरम् वेणुर्मधुरो रेणुर्मधुरो पाणिर्मधुरो पादौ मधुरौ नृत्यं मधुरं सख्यं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं वेणुर्मधुरो रेणुर्मधुरो पाणिर्मधुरो पादौ मधुरौ नृत्यं मधुरं सख्यं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं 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 मधुरम् गुञ्जा मधुर माला मधुर यमुना मधुर वीची मधुर सलिलं मधुरं कमलं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं गुञ्जा मधुर माला मधुर यमुना मधुर वीची मधुर सलिलं मधुरं कमलं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं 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 मधुरम् गोपा मधुर गावो मधुर यष्टिर्मधुर सृष्टिर्मधुर दलितं मधुरं फलितं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं गोपा मधुर गावो मधुर यष्टिर्मधुर सृष्टिर्मधुर दलितं मधुरं फलितं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं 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 Ganamurte, Sri Krishna Venu Ganamurte. Rama Bhakta Saint Tyagaraja has written several kirtanas on Krishna too. One such beautiful kirtana is Ganamurte on Venu Gopala, set to Ganamurti Raga. Here, Rukmini Parinaya and childhood pranks of Krishna are narrated through Sanchari Bhavas. Rukmini is the daughter of King Bhishmaka and sister of Prince Rukmi. She is in love with Krishna and earnestly prays that Krishna should become her husband. She writes a letter to Krishna and Krishna comes and elopes with her. Both marry at Dwarka. Now, Sri Vijaya troupe, under the able guidance of Dr. K.S. Pavitra, is going to present Ganamurte.
ಗಾನಮೂರ್ತಿ ಗಾನಮೂರ್ತಿ ವೇಣುಗಾನಮೂರ್ತಿ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ವೇಣುಗಾನಮೂರ್ತಿ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ವೇಣುಗಾನಮೂರ್ತಿ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ವೇಣುಗಾನಲೋಲ ತ್ರಿಭುವನ ಬಾಲ ಬಾಯಿ ಗಾನಮೂರ್ತಿ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ವೇಣುಗಾನಲೋಲ ತ್ರಿಭುವನ ಬಾಲ ಬಾಯಿ ಗಾನಮೂರ್ತಿ ಮಣಿನಿ ಮಣಿ ಮಣಿನಿ ಮಣಿ ಶ್ರೀ ರುಕ್ಮಿಣಿ
ಜನಕ ದಿವ್ಯ ಮಾನಸಾಪಹಾರ ಮಾರ ಜನಕ ದಿವ್ಯ ಧ್ವನಿನಿ ಮನಿ ಶ್ರೀ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಮಾನಸಾಪಹಾರ ಮಾರ ಜನಕ ದಿವ್ಯ ಗಾನ ಮೂರ್ತಿ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ವೇಣುಗಾನ ಲೋಲ ತ್ರಿಭುವನ ಪಾಲ ಪಾಹಿ ಗಾನ ಮೂರ್ತಿ ನವನೀತ ಚೋರ ನಂದ ಸಕಿಶೋರ ನವನೀತ ಚೋರ ನಂದ ಸಕಿಶೋರ ನವನೀತ ಚೋರ ನವನೀತ ಚೋರ ನಂದ ಸಕಿಶೋರ ನರಮೇತ್ರ ಧೀರ ನರಸಿಂಹ ಶೂರ ನವನೀತ ಚೋರ ನಂದ ಸಕಿಶೋರ ನರಮೇತ್ರ ಧೀರ ನರಸಿಂಹ ಶೂರ ನವಮೇಘ ತೇಜ ನಜ ಸಹಜ ನವಮೇಘ ತೇಜ ನಜ ಸಹಜ ನವಮೇಘ ತೇಜ
ಬಾಗಿಲನ್ನು ತೆರೆದು ಸೇವೆಯನ್ನು ಕೊಡು ಹರಿಯೇ. In this famous gem of Dasa Sahitya, the devotee asked the Lord to open the doors for him, to give him a glance of the Bhagavanta. He says, "O Hari, are you not the one who protected the Kariraja, the elephant, from the crocodile's jaws? Are not you the one who came to the rescue of little Prahlada when he was tortured by his father, the wicked Hiranyakashipu? Did you not give the Akshaya Vastra to Draupadi and bless her in the Dyuta Sabha? Why are you not listening to me? Don't delay. Listen to my prayers at once. Bless me by opening the doors and give me your darshana. Allow me to serve you." Here, the stories of Gajendra Moksha, Narasimha Avatara, and Draupadi Vastrapaharana are depicted through Sanchari Bhavas. ಬಾಗಿಲನ್ನು ತೆರೆದು ಸೇವೆಯನ್ನು ಕೊಡು ಹರಿಯೇ by Saint Poet Kanakadasa. ಬಾಗಿಲನು ತೆರೆದು ಸೇವೆಯನ್ನು ಕೊಡು ಹರಿಯೇ, ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲವೇ ನರಹರಿಗೆ? ಬಾಗಿಲನು ತೆರೆದು ಸೇವೆಯನ್ನು ಕೊಡು ಹರಿಯೇ, ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲವೇ ನರಹರಿಗೆ? ಬಾಗಿಲನು ತೆರೆದು ಸೇವೆಯನ್ನು ಕೊಡು ಹರಿಯೇ, ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲವೇ ನರಹರಿಗೆ? ಬಾಗಿಲನು ತೆರೆದು ಪರಮ ಪದದೊಳಗೆ ವಿಷಧರನ ಕಲ್ಪದಯೇ, ಸಿರಿ ಸಹಿತ ಶಿರವಾರಿಧಿಯೊಳಿರಲು. ಪರಮ ಪದದೊಳಗೆ ವಿಷಧರನ ತಲ್ಪದಯೇ, ಸಿರಿ ಸಹಿತ ಕ್ಷೀರವಾರಿಧಿಯೊಳಿರಲು. ಕರಿರಾಜ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಹರಿಮೂಲಯನು ಕರೆಯಲಾಕ್ಷಣ ಬಂದು ಒದಗಿದೆಯೋ ನರಹರಿಗೆ? ಕರಿರಾಜ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಕರಿರಾಜ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ
ನರಹರಿಗೆ ಬಾಗಿಲನು ತೆರೆದು ಕಡುಕೋಪದಿಂ ಖಳನು ಖಡುಗವನೆ ಪಿಡಿದು ನಿನ್ನೊಡೆಯ ಎಲ್ಲಿಗನು ಎಂದು ನುಡಿಯೇ ಕಡುಕೋಪದಿಂ ಖಳನು ಖಡುಗವನೆ ಪಿಡಿದು ನಿನ್ನೊಡೆಯ ಎಲ್ಲಿಗನು ಎಂದು ನುಡಿಯೇ ದೃಢ ಭಕ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಶಿಶು ಬಿಡದೇರೆ ಸಡಗರದಿ ಸ್ತಂಭದಿ ತೊಡೆದೆ ನರಹರಿಗೆ ಧಿರ್ಗಿಡ ತತ್ತಂ ತತ್ತಂ ಕಿಡದಗ ದರ್ಗಿಡತಂ ಧಿರ್ಗಿಡ ತತ್ತಧಿಂ ತತ್ತಧಿಂ ಕಿಡದಗ ದರ್ಗಿಡತಂ ಧಿರ್ಗಿಡ ತತ್ತಂ ತತ್ತತುಂ ತುಂ ಕಿಡದಗ ದರ್ಗಿಡತಂ ಧಿರ್ಗಿಡ ತತ್ತನಂ ತತ್ತನಂ ನಂ ಕಿಡದಗ ದರ್ಗಿಡತಂ ತಂ ತತ್ತತಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ಧಿಂ ತತ್ತಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತುಂ ತತ್ತತಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ನಂ ತತ್ತನಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ನಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತದ್ಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತದ್ಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತದ್ಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತಗಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತಗಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತಗಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ತಗಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ದರ್ಗಿಡಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ದರ್ಗಿಡಧಿಂ ದರ್ಗಿಡತಂ ದೃಢ ಭಕ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಶಿಶುವು ಬಿಡದೇರಿಲ್ಲನು ಭಜಿಸಿ ಸಡಗರದಿ ಸ್ತಂಭದಿಂದೊಡೆದೆ ನರಹರಿಗೆ ಬಾಗಿಲನು ತೆರೆದು ಸೇವೆಯನು ಕೊಡೋ ಹರಿಯೇ ಕೂಗಿದರು ಧ್ವನಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲವೇ ನರಹರಿಗೆ ಬಾಗಿಲನು ತೆರೆದು ಯಮಸುತನ ರಾಣಿಗೆ ಅಕ್ಷಯ ವಸನವಾಯಿತೆ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಅಜಮಿಳನ ಪೊರೆದೆ ಯಮಸುತನ ರಾಣಿಗೆ
Krishna Karunamrutam, followed by Madhura Nagarilo. Kasturi Tilakam Lalate Falake. This shloka from Krishna Karunamrutam describes Krishna as Gopika Pariveshtita, one who is surrounded by gopis. This is followed by a famous Telugu Javali, Madhura Nagarilo, in Raga Ananda Bhairavi. The naughty young Krishna prevents Radha and her Sakhis from going to Madhura and asks her to come back in the evening to be with him. In this enticing love song, Madhura Bhakti is portrayed. Now presenting Madhura Nagarilo. कस्तूरी तिलकं ललाट फलके वक्षस्थले कौस्तुभम् कस्तूरी तिलकं ललाट फलके वक्षस्थले कौस्तुभम् नासाग्रे नवमौक्तिकं करतले वेणुं करे कङ्कणं नासाग्रे नवमौक्तिकं करतले वेणुं करे कङ्कणम् सर्वाङ्गे हरिचन्दनञ्च कलयं कण्ठे च मुक्तावलिं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं च कलयं कण्ठे च मुक्तावलिं गोपस्त्री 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 परिवेष्टितो विजयते गोपाल चूडामणि गोपस्त्री परिवेष्टितो विजयते
గోపాల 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 చూడమణి గోపాల చూడమణి మధురా నగరిలో చెల్లనమ్మ బోను దారి వీడుము కృష్ణ కృష్ణ మధురా నగరిలో చెల్లనమ్మ బోను దారి వీడుము కృష్ణ కృష్ణ మధురా నగరిలో చెల్లనమ్మ బోను దారి వీడుము కృష్ణ కృష్ణ మధుర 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 నగరిలో చెల్లనమ్మ బోను దారి వీడుము కృష్ణ మాపటి వేడకు తప్పగ వచ్చగ మాపటి వేళకు తప్పగ వచ్చగ మాపటి వేళకు తప్పగ వచ్చగ మాపటి వేళకు తప్పగ వచ్చగ పట్టకు నా కొంగు గట్టిగా వీద పట్టకు నా కొంగు గట్టిగా వీద మధుర నగరిలో చెల్లనమ్మ బోను దారి వీడుము కృష్ణ కొసరి కొసరి నాతో సరసములాడగా కొసరి కొసరి నాతో సరసములాడగా కొసరి కొసరి నాతో సరసములాడగా కొసరి కొసరి నాతో సరసములాడగా రాజమార్గమిది కృష్ణ కృష్ణ రాజమార్గమిది కృష్ణ కృష్ణ వ్రజవనితలు నన్ను చేరవచ్చేరిగ వ్రజవనితలు నన్ను చేరవచ్చేరిగ విడు విడు నాచే విడు విడు కృష్ణ విడు విడు నాచే విడు విడు కృష్ణ
నగరిలో చెల్లనమ్మ బోను దారి వీడు కృష్ణ. అత్త జూచితే నన్ను ఆరడి చేయకు, అత్త జూచితే నన్ను ఆరడి చేయకు, అత్త జూచితే నన్ను ఆరడి చేయకు, అత్త జూచితే నన్ను ఆరడి చేయకు. ఆతుర మేలరా అంత కాట కృష్ణ, ఆతుర మేలరా అంత కాట కృష్ణ. మధుర నగరిలో చెల్లనమ్మ బోను దారి వీడుము కృష్ణ కృష్ణ. మధుర నగరిలో చెల్లనమ్మ బోను దారి వీడుము కృష్ణ కృష్ణ. మధుర నగరిలో చెల్లనమ్మ బోను దారి వీడుము కృష్ణ. దారి వీడుము కృష్ణ, దారి వీడుము కృష్ణ. We would like to conclude this recital by Sri Venkateshwara Mangalam, a composition of famous poet Dr. Puthi Narasimhachar. Shri Bhunila Sameta Sampat Kumara, Nammellara Sara, praises the glory of Lord Venkatesha, adorned with a crown and jewels. The beauty of Lord purifies us. He is the essence of our life. His beauty makes us worryless and takes us to the eternal salvation. Om Venkateshaya Namaha. We from Sri Vijaya thank the Nada Nirajanam committee as well as TTD and SVBC channel for this beautiful and divine opportunity. ಕುಮಾರ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಸಾರ ವಹಿಸುತ್ತ ಬದುಕಿನ ಭಾರವನೀತಗೆ ಹಗುರಾದಿವು ಪೂರ ಶ್ರೀ ಭೂನೀಲಾ ಸಮೇತ ಸಂಪತ್ ಕುಮಾರ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ
ಭಾರವನೀತಗೆ ಹಗುರಾದೆವು ಊರ. ಸುಂದರ ಬಲು ಸುಂದರ ಕಡು ಸುಂದರ ಕಣ್ಮನ ತಣಿಯದ ಈ ನೋಟ ತೀರೆಯವರ ಚರಿ ಬಾನವರ ಚರಿ ಜೀವ ದೇವರಿ ನಲ್ಕೂಟ ಸುಂದರ ಬಲು ಸುಂದರ ಕಡು ಸುಂದರ ಕಣ್ಮನ ತಣಿಯದ ಈ ನೋಟ ತೀರೆಯವರ ಚರಿ ಬಾನವರ ಚರಿ ಜೀವ ದೇವರಿ ನಲ್ಕೂಟ ಚೆಲುವರಾಯನೇ ನೋಡುತ್ತ ನಿನ್ನನು ತಣ್ಣಗಾಯಿತೈ ನಮ್ಮೊಳಗೂ ನಿರ್ಮಲವಾಯಿತು ಅಂತಃಕರಣ ಒಳ ಹೋಗಲೆಲೆ ಮೊಗ ನಗಿ ಮಿನುಗು ಚೆಲುವರಾಯನೇ ನೋಡುತ್ತ ನಿನ್ನನು ತಣ್ಣಗಾಯಿತೈ ನಮ್ಮೊಳಗೂ ನಿರ್ಮಲವಾಯಿತು ಅಂತಃಕರಣ ಒಳ ಹೋಗಲೆಲೆ ಮೊಗ ನಗಿ ಮಿನುಗು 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 ಓ